Tinta ba eleisaun parlamentár nian sei to'o mai iha Timor-Leste iha inísiu fulan Abríl tinan ne'e. Diretór Jerál Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál STAE, Acilino Manuel Branco, informa asuntu ne'e ba jornalista sira segunda-feira semana ne'e. Nia afirma, hahú semana ne'e STAE Nasionál sei transporta materiál sira ne'ebé iha ba munisípiu sira. Acilino Manuel Branco informa, daudaun ne'e sira halo mós preparasaun ba imprime boletim de votus ba kandidatu sira ne'ebé Tribunál Rekursu hato'o ona ba STAE Nasionál, no STAE sei publika ba Jornál Repúblika kona-ba partidu hirak ne'ebé admitidu. Ita orienta ona para semana ida-ne'e, materiál sira ne'ebé mak to'o ona iha STAE Nasionál ne'e, hahú transporta ona ba munisípius. Hanesan kabina de votu sira, urnas ita kontaktu ona katak iha dalan mai ona. Tanba urnas só sei asina. Entaun urnas iha dalan ona, rai iha dalan ona. Paresér sei to'o iha ne'e Abríl nia laran. Entaun, tanba iha espasu no mós ita antisipa karik bele akontese buat ruma ne'e. Buat ruma ne'e dala ruma, akontesimentu ai-han ne'e, hanesan ita-boot sira ne'e, hanesan famozu, doutór Ronald Dau. Entaun ita evita ida-ne'e, di'ak liu ita haruka kedas ne'e. Materiál sira ne'ebé maka to'o iha STAE ita haruka kedas. Ne'ebé ha'u orienta kedas lojístika, planeamentu, identifika hela semana laran. Materiál sira ne'ebé maka to'o, ita sei haruka kedas ba iha munisípiu sira. Agora, preparasaun ba imprime boletim, mak hanesan ha'u hato'o ona katak, iha sábadu liubá, sábadu loron ne'e, hanesan, Tribunál Rekursu hato'o ona ba STAE, i sira STAE sei publika Jornál da Repúblika ne'e, kona-ba kandidatura partidu sira ne'ebé maka admitidus. I hein hela husi Tribunál Rekursu bainhira mak konvida para ita bele halo sorteiu. I depois de sorteiu hotu tiha, ita sei haree para oinsá atu ajusta iha modelu boletim de votus ne'e. Agora, teknikamente, ita ko'alia hela ho empreza nasionál, empreza INTL, Empreza Nasionál Timor-Leste. Pode ser ida-ne'e mak sei hetan fiar husi governu. Hanesan empreza Estadu nian ida. Ita marka para ohin ita sei iha enkontru ida para atu ajusta preparasaun téknika. Para depois ita sei hato'o liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál atu bele aprova liuhusi Konsellu Ministru lori indika empreza ne'e lori asume responsabilidade dala ida tan lori imprime boletim de votus ba eleisaun parlamentár nian rasik. I ita mós, Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.